بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخواني أخوتي في الله عزني الله وإياكم. InsyaAllah Ta'ala pada hari ini kita akan sambung pelajaran kita, yaitu menghidupkan sunnah-sunnah yang ditinggalkan. Kita sudah sampai kepada bab yang ke-12, muka surat 209, yaitu tentang sunnah dalam tidur. Sunnah-sunnah yang berkaitan dengan tidur. Ini merupakan tajuk yang sangat baik, yang sangat bagus bagi kita, di mana ini merupakan sesuatu yang penting bagi kita untuk pelajari. Islam tidak hanya mengajarkan kepada kita tentang beribadah, solat fardu, solat tahajud, solat witir ataupun solat sunnah yang lain. Tidak hanya mengajarkan tentang zakat, puasa, sedekah, haji dan sebagainya. Tetapi Islam juga mengajarkan kepada kita pentingnya pentingnya tidur sesuai dengan sunnah, sesuai dengan wahyu yang diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itulah agama Islam, agama yang sempurna, agama yang syumul. Tidak hanya perkara-perkara asas ataupun perkara-perkara wajib ataupun fardu, bahkan perkara-perkara yang mubah, perkara-perkara yang sunnah, perkara-perkara yang menjadi kesempurnaan kehidupan manusia itu juga turut dibahaskan, juga turut dijelaskan dalam ilmu agama, yaitu dalam Al-Quran dan Sunnah. Pada kali ini tajuk kita adalah sunnah-sunnah seputar tidur. Jadi kita tidur itu tidak hanya tidur sahaja, tetapi bagaimana tidur itu mendatangkan pahala kepada kita. Selain tidur ini merupakan keperluan kita, merupakan sesuatu yang mubah, ya, yang digalakkan kepada kita. Di situ ada perkara-perkara ibadah, ada nilai-nilai ibadah yang apabila kerjakan, maka kita di dalam tidur itu mendatangkan pahala kepada kita. Jadi mari kita dengarkan apa sahaja sunnah-sunnah dalam tidur ini. Di sini ada beberapa topik pembahasan. Yang pertama terdiri daripada membersihkan tempat tidur saat akan tidur. Ini agama Islam menjaga kebersihan, menjaga dan mengerjakan kebersihan kepada kita. Kemudian yang kedua, meletakkan tangan kanan di bawah pipi kanan ketika tidur. Ini adalah topik kedua pada tajuk kita ni. Kemudian yang ketiga, bagian C, keutamaan berzikir saat bangun tengah malam. Kalau kita tiba-tiba tengah malam terbangun, apa yang dianjurkan kepada kita untuk kita baca, untuk kita kerjakan, di sini akan kita pelajari. Kemudian bagian yang keempat, mengusap bekas tidur dari muka ataupun dari wajah ketika bangun tidur. Kemudian yang kelima, membaca ayat-ayat terakhir surah Ali Imran dan melihat ke langit. Jadi akan kita bahas pada hari ini insya-Allah Ta'ala jika semuanya tuntas.
Baik, kita mulakan dari yang pertama. Sunnah-sunnah seputar tidur yang pertama ialah membersihkan tempat tidur saat akan tidur. Allah Taala. Jadi kita ni kalau nak ikutkan ajaran kita, ajaran sunnah, apabila kita sudah pergi ke tempat tidur, ke tempat katil, kita tidak serta-merta terus tidur. Tetapi perhatikan dulu bagaimana kondisi tempat kita, tilam kita, katil kita itu macam mana. Adakah ia sudah bersih? Adakah ia sudah elok untuk kita tiduri? Atau macam mana? Kita perhatikan. Salah satunya bersihkan tempat tidur itu saat kita akan tidur. Ini merupakan sunnah. Membersihkan tilam ataupun katil. Ya, membersihkan katil ya ataupun tilam sebelum kita tidur ini merupakan sunnah yang dianjurkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis dia daripada Abu Hurairah, dia berkata bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza awa ahadukum ila firashihi falyanfud firashahu bidakhilati izarihi." Yang bermaksud jika seseorang kalian pergi ke kasurnya, kasur ini bahasa sini adalah tilam. Pergi ke tilamnya, iaitu tempat tidur, hendaklah dia mengibas, iaitu membersihkan tilamnya dengan bahagian dalam sarungnya. Jadi kata baginda Nabi, jika kita mau tidur, hendaklah tilam kita dibersihkan dahulu dengan menggunakan hujung kain sarung. Ini yang dianjurkan ataupun yang diperintah oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau tempat kita kotor, bersihkan dulu dengan sarung. Kalau ada sarung, ada kain apa ke, kita ambil hujungnya lalu kita ibas. Bersihkan tempat itu. Takut dia ada debu ke, ada haiwan seperti kalajengking ataupun haiwan yang dapat membahayakan kita dan sebagainya, bersihkan dulu supaya kita saat ketika kita tidur, kita boleh tidur dengan lelap, dengan nyenyak, dengan sedap dan sebagainya. Inilah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan arahan kepada kita bagaimana tidur sesuai dengan sunnah. Dan tentu sunnah ini adalah ajaran Allah Azza wa Jal. Jadi Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada kita bersihkan dulu tempat tidur. Jangan kita terus tidur. Inilah yang disunnahkan. Meskipun kita tengok bahawa tilam ataupun katil itu sudah bersih, lebih baiknya bersihkan lagi supaya kita memastikan bahawa katil itu betul-betul bersih. Kenapa demikian? Kenapa kita diperintahkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk membersihkan katil itu, untuk membersihkan tilam itu? Fa innahu la yadri ma khalafahu alaihi. Yang bermaksud kerana dia tidak mengetahui apa yang ada di balik tilam itu. Sebab dia pergi ke mana-mana kan. Waktu siang dia meninggalkan rumahnya, dia bekerja mencari kasab, dia pulang di waktu petang, lalu dia solat maghrib, lalu dia solat isya. Selepas solat isya dia mau beristirahat, mau tidur, dan dia tidak mengetahui apa yang berlaku di tempat tidur itu. Mungkin ada hewan, ada binatang di atasnya, ada cecak, ada dan sebagainya, ada kotoran apa, ada kotoran, ada najis ayam dan sebagainya. Mungkin. Makanya kita diperintahkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Falyanfut firashahu bidakhilati izarihi." Hendaklah ya tilam itu dibersihkan, diibas dengan bagian dalam sarungnya ataupun hujung sarungnya. La yadri ma khalafahu alaihi. Dia tidak mengetahui apa yang ada di balik tilamnya itu. Summa yaqul, apabila tempat tidur itu sudah bersih, tidak ada lagi kotor ataupun binatang yang membahayakan, apa yang terus dia buat? Summa yaqul,
Lalu hendaklah dia membaca doa. Apa doa dia? Bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'uhu in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfadha bima tahfadu bihi ibadaka salihin. Masya Allah, tabarakar rahman. Inilah ajaran Islam. Kalau kita amalkan semuanya itu terasa indah. Bayangkan ketika kita tidur, kita tidak serta-merta tidur. Tetapi kita meminta perlindungan kepada Allah Azza wa Jalla dengan doa ini. Yang bermaksud, dengan namamu wahai Rabbku, aku letakkan badanku. Dan dengan namamu pula aku angkat kembali. Dan jika engkau tahan jiwaku, maka rahmatilah dia. Jika engkau biarkan lepas, maka jagalah ia seperti engkau menjaga jiwa-jiwa hambamu yang soleh. Allah tabaraka rahman. Kita tidak mengetahui apa yang berlaku kepada kita saat kita tidur. Ya, saat kita tidur tidak ada yang mengetahui apa yang berlaku kepada kita. Namun Islam mengajarkan kepada kita supaya kita ni minta perlindungan kepada Allah saat kita tidur. Dijaga, ruhnya dijaga, jasadnya dijaga, supaya diberikan rahmat oleh Allah Azza wa Jalla. Makanya ini perhatikan bagi kita ni, yang terbiasa tidur tanpa membaca doa, mulai dari sekarang, sunnah ini mesti dihidupkan. Ajarkan kepada anak-anak kita, ajarkan kepada orang tua kita, ajarkan kepada saudara-saudara kita bahawa seseorang yang ingin tidur itu mesti membaca doa dahulu. Dan sebelum membaca doa, iaitu membersihkan tempat tidur. Dan doa ini yang sangat agung untuk diucapkan. Bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'uhu in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfadha bima tahfadu bihi ibadaka salihin. Ini doa yang agak panjang lah. Kalau tak nak baca yang panjang, baca yang pendek. Bismillahumma ahya wa amut. Ataupun Rabbi qini azaba yauma tab'atsu ibadak. Contohlah. Kalau tak nak yang panjang. Sebab ini agak panjang sikit lah. Kalau anak yang anak pendek-pendek, boleh ya. Sebab doa untuk tidur ni banyak sangat. Boleh kita pilih. Nak baca semua pun boleh. Tak ada masalah. Selagi kita mampu. Kalau tak mampu, ambil yang ringan. Ambil yang sesuai dengan kemampuan kita. Muka surat 210. Pada awal redaksi At-Tirmidzi disebutkan, "Idza qama ahadukum an firashihi thumma raja'a ilaihi falyanfudhu." Jika salah seorang dari kamu bangun daripada tilamnya, lalu kembali lagi, hendaklah dia membersihkan, mengibaskan kasur itu terlebih dahulu. Tengok ni. Dalam redaksi Imam At-Tirmidzi disebutkan, bila seseorang daripada kalian bangun daripada kasur, dia bangun dari tidur. Bangun dari tidur. Kalau dia bangun daripada tidur, berarti dia mau pergi ke tandas ke ataupun mau pergi keluar ke. Nah, selepas dia pergi keluar ataupun datang daripada tandas, apa kata baginda Nabi? Summa raja'a ilaihi. Dia mau kembali lagi ke tempat tidur itu. Falyanfudhu. Hendaklah dia membersihkan lagi. Dibersihkan lagi. Ini kalau kita nak ikutkan sunnah. At-Tirmidzi berkata hadis ini hasan. Dalam riwayat Al-Bukhari disebutkan falyanfudhu bisanifati thawbihi 3 marrat. Hendaklah dia membersihkannya dengan hujung bajunya sebanyak 3 kali. Ini dalam riwayat Imam Al-Bukhari. Jadi kata Imam dalam hadis riwayat Imam Al-Bukhari, membersihkan tilam itu dengan menggunakan hujung kain ataupun hujung sarung ataupun baju. Berapa kali? 3 kali. Tetapi apabila masih lagi ada kotoran, kurang bersih, tambahkan lagi. Sampai 4 kali ke, 5 kali ke, 6 kali ke, 7 kali ke. Yang penting tempat tidur itu mesti bersih untuk menjaga kenyamanan, untuk menjaga keamanan tidur kita.
Sementara dalam riwayat Muslim disebutkan, idza awa ahadukum ila firashihi falyakhudh dakhilata izarihi. Jika di antara kalian hendak tidur, ambillah bahagian dalam sarungnya. Falyanfud biha firashahu wal yusammillah. Lalu bersihkan tilamnya dengan itu dan ucapkan basmalah. Bismillahumma ahya wa amut. An-Nawawi menyebutkan dalam syarah Muslimnya dakhilatal izar. Menurut Imam An-Nawawi, apa yang dimaksud perkataan dakhilatal izari? Bagian dalam sarung. Ini apa yang dimaksud? Yaitu bagian hujung sarung. Kalau kita punya sarung, bagian hujung tu dia digunakan untuk membersihkan kotoran yang ada di atas tilam. Sebab bagian hujung sarung itu merupakan kain yang paling lembut. Jadi senang untuk mengibas, membersihkan kotoran-kotoran. Kalau bagian tengah, kita ambil bagian tengah, mungkin dia tak seberapa berkesan untuk membersihkan kotoran-kotoran itu. Tapi kalau kita, yang hujung itu kita jadikan untuk membersihkan kotoran-kotoran itu, insya Allah dia akan bersih. Adapun makna hadis tersebut adalah disunnahkan bagi seseorang untuk membersihkan kasurnya itu sebelum tidur. Untuk mengusir semua binatang yang membahayakan. Kita tak tahu. Di atas tilam itu mungkin ada ular ke, kan? Ada serangga ke, mungkin ada semut ke. Ada binatang-binatang lain yang membahayakan. Baik. Dan yang lainnya. Seperti binatang yang membahayakan seperti ular, kalajengking dan yang lainnya. Selain itu, hendaknya kita membersihkan tempat tidur itu dengan tangan yang tertutup sarung. Demi untuk menghindari hal-hal yang membahayakan tangan. Mengantisipasi jika memang ada binatang di situ. Kalau kita lah nak bersihkan tu, lebih baik kita menggunakan kain sarung tangan. Sarung tangan. Kalau ada lah. Kalau ada tak apa. Yang penting kita boleh bersihkan. Ini kata Imam An-Nawawi. Ini penting bagi kita untuk menghidupkan sunnah. Memang sunnah-sunnah ni yang berkaitan dengan tidur ni sudah banyak ditinggalkan. Sebab orang sekarang ni bukan hanya sekarang, memang dari dulu lah. Kalau sudah penat, kalau sudah merasa letih, lesu, capek dan sebagainya, dia langsung pergi atas tilam, terus dia berbaring dan tidur tanpa membersihkan dulu tempat tidurnya dan membaca doa. Banyak yang demikian. Apalagi kalau kita datang dari perjalanan jauh. Terasa sangat letih. Membaca doa pun, nak membaca doa memang tak larat. Apalagi nak bersihkan tempat tidur. Adapun mengenai lafaz bisanifati saubihi. Apa maksud dia ni? Bisanifati saubihi. Al-Hafidh Ibn Hajar telah menyebutkan banyak pendapat ulama tentang maknanya. Kemudian dia mengatakan makna yang lebih baik dalam hal ini adalah hujung baju, bagian dalam. Jadi yang dimaksud bisanifati saubin ni, dia adalah hujung baju. Baju apa saja. Kain ke, sarung ke, ataupun baju yang kita pakai, ataupun jubah dan sebagainya. Adalah hujung baju bagian dalam. Sebagai bentuk jamak kompromi daripada dua ayat yang ada. Ini bagian yang pertama. Jadi bagian yang pertama, kalau kita nak tidur, bersihkan tempat tidur. Sehingga apabila dia sudah bersih, boleh kita tidur di atasnya. Dan jangan lupa, setelah kita membersihkan tempat tidur itu, kita membaca doa. Seperti yang disebutkan tadi. Ini bagian yang pertama. Yang kedua sekarang. Masih lagi berkaitan dengan sunnah-sunnah seputar tidur. Ini bagian B, muka surat 211. Meletakkan tangan kanan di bawah pipi kanan ketika tidur. Meletakkan tangan kanan di bawah pipi kanan saat tidur. Ini merupakan sunnah. Baginda Nabi SAW melakukan demikian. Apa dalil dia? Imam Al-Bukhari meriwayatkan dari Huzaifah bin Al-Yaman radhiyallahu anhuma, dia berkata, Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam
idza akhadha madja'ahu min al-laili wada'a yadahu tahta khaddihi. Yang bermaksud, jika Nabi sallallahu alaihi wasallam hendak mau tidur malam, tidur selepas Isya, beliau meletakkan tangannya di bawah pipinya. Nah, inilah. Ini sunnah sunnah yang banyak ditinggalkan oleh masyarakat Islam. Ya. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila sudah ready untuk tidur, maka beliau meletakkan tangan kanannya ini di bawah pipi kanan seperti ini. Ini merupakan sunnah. Ya, sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, selepas meletakkan tangan kanan di bawah pipi yang kanan, maka hendaklah dia membaca doa Allahumma bismika, summa yaqul Allahumma bismika amutu wa ahya wa idza istayqadha. Ini doa dia. Tadi doanya tu lain kan? Doanya lain tadi. Bismika rabbi wa tu'udhu jambi wa bika arfa'uhu in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfadha bima tahfadu bihi ibadaka salihin. Ini boleh dibaca apabila kita sudah membersihkan tempat tidur. Tempat tidur sudah siap dibersihkan, terus kita baca doa ni. Walaupun kita belum berbaring. Bismika rabbi wa tu'udhu jambi. Nah, kalau kita sudah berbaring, letakkan tangan kanan kita di bawah pipi, terus membaca doa ini. Yaitu Allahumma bismika amutu wa ahya. InsyaAllah tabarakallah rahman. Apa maksud dia? Ya Allah, dengan namamu aku mati. Dan dengan namamu aku hidup. Inilah. Apa maksud daripada hadis ini? Contoh kata, kita diwafatkan dalam keadaan tidur. Dan kita membaca doa ini, maka kita tidur dengan menyebut nama Allah. Bukan tidur. Maka kita mati dalam keadaan menyebut nama Allah. Allahumma bismika amutu wa ahya. Dan selepas dia bangun dengan menyebut nama Allah. Bismika amutu wa ahya. Ini apabila dia mau tidur. Wa idza istayqadha qala alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Yang bermaksud, jika dia bangun daripada tidur, beliau berdoa, alhamdulillahilladzi ahyana. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kita. Ya, ba'dama amatana. Setelah mematikan kita. Wa ilaihin nusyur. Dan hanya kepadanya kita kembali. InsyaAllah tabaraka rahman. Allah Azza wa Jalla salah satu namanya adalah Al-Muhyi. Al-Muhyi al-Mumit. Yang menghidupkan dan yang mematikan. Kita tidur ni, kita tidak mengetahui sama ada kita hidup lagi ataupun terus mati. Sebenarnya kita tidak mengetahui. Ya. Tetapi dengan kasih sayangnya Allah Azza wa Jal, dengan rahmatnya, kita tidur hanya sementara saja ruh kita dicabut. Selepas itu pada waktunya Allah mengembalikan lagi ruh kita untuk bangun. Maka sebagai bentuk syukur kepada Allah Azza wa Jal, karena kita telah dihidupkan kembali daripada kematian yang sementara, maka kita bersyukur kepada Allah Azza wa Jal dengan mengatakan alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kita setelah mematikan kita. Dan hanya kepadanya kita kembali. Ini banyak di antara kita nih. Yang apabila dia sudah bangun daripada tidurnya, dia tidak membaca doa. Terus dia pergi tandas. Ya, terus dia ambil wudhu. Ataupun dia selepas dia tidur, dia tidak membaca doa, terus dia ambil handphone. Tengok WhatsApp. Takut ada kawan-kawan yang hantar mesej, yang hantar WhatsApp. Ataupun tengok Facebook. Nak update status. Ataupun dia tengok dan sebagainya. Ya.
Dia tidak membaca doa alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Dia tidak bersyukur kepada Allah Azza wa Jal bahwa dia telah dihidupkan kembali. Ini doa apabila kita bangun tidur. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. InsyaAllah doa ini kita sudah hafal dah. Sebab doa ini sudah diajarkan oleh cikgu semasa kita sekolah tadika dulu, semasa sekolah rendah. Cuman kita lalai saja. Cuman kita saja yang lalai untuk mengamalkannya. Bayangkan agama Islam. Kalau mau tidur, bersihkan tempat tidur. Letakkan tangan di bawah pipi. Baca doa sebelum tidur. Kemudian baca doa selepas tidur. Masya Allah. Betapa agama Islam ini amat sangat sempurna. Hal-hal yang dianggap kecil ataupun sepele, ternyata ada aturannya dalam agama Islam. Termasuk tidur nih. Bangun tidur baca doa lagi. Sebelum tidur baca doa. Mau pergi tandas, mau masuk tandas baca doa lagi. Mau ambil wuduk, baca doa lagi. Lepas ambil wuduk, baca doa lagi. Keluar daripada daripada bilik air, baca doa lagi. Tabarakallah Rahman. Inilah agama kita, agama yang sempurna. Allah Subhanahu wa taala begitu rahmatnya memberikan banyak pahala di setiap tindakan kita, di setiap langkah kita. Melangkah ke mana dapat pahala. Pergi, pulang, balik, dapat pahala. Jika kita ikutkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Kemudian Al-Bukhari membuat tajuk ataupun bahasan untuk hadis ini, yakni bab meletakkan tangan di bawah pipi kanan. Imam Al-Bukhari dalam sahihnya meletakkan tajuk berkaitan dengan meletakkan tangan ni dalam kitabnya meletakkan tangan di bawah pipi kanan. Bermaksud meletakkan tangan kanan di bawah pipi kanan itu merupakan sunnah. Cuma kadang-kadang di antara ada yang tidak suka. Sebab selepas kita kalau kita meletakkan tangan di bawah pipi kanan ketika kita tidur, mungkin di antara kita ada yang merasa macam kebas, macam macam ada sakit dan sebagainya, ataupun kurang selesa. Tapi kalau kita nak ikutkan sunnah, kita biasakan, berlatih dulu. Untuk first time mungkin permulaan, mungkin dia agak merasa sedikit tak berapa selesa. Tapi kalau kita terbiasa, insya-Allah taala boleh kita coba. Bagi yang belum mencoba ni. Al-Hafidh Ibnu Hajar berkata di dalam Fathul Bari. Macam mana komen Ibnu Hajar ni? Al-Ismaili berkata, di dalam hadis tersebut tidak disebutkan terdapat kata yumna. Nah, dalam hadis tadi tu tidak ada perkataan yumna. Ya. Apa yumna? Makna dia tangan kanan. Jadi bukan tangan kanan maksud dia. Ini kata Al-Hafidh Ibnu Hajar. Jadi dalam hadis tersebut tidak disebutkan terdapat kata yumna yang bermaksud tangan kanan. Tetapi kata itu ada di dalam riwayat Syarik bin Muhammad bin Jabir, yakni dari Abdul Malik bin Umair. Aku, kata Ibnu Hajar, berkomentar. Ini menurut aku, kata Ibnu Hajar. Imam Al-Bukhari biasanya hanya mengisyaratkan, tidak menyebut kata yumna. Karena kata ini sudah disebutkan pada hadis-hadis lainnya. Hadis Syarik ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad dari jalur riwayatnya pada bab yang sama. Hadis dari Al-Bara diriwayatkan oleh An-Nasa'i dari jalur Abu Khaisamah dan As-Sawri. Dari Abu Ishaq dari Al-Bara, dia berkata, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana idza awa ila firashihi wada'a yadahu al-yumna tahta khaddihi al-ayman wa qala Allahumma qini adzabaka yawma tab'asu ibadak. Yang bermaksud,
Sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam jika hendak tidur meletakkan tangan kanannya di bawah pipi kanannya. Lalu berdoa, Allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadak. Ini dalam riwayat lain. Dalam riwayat An-Nasa'i. Dalam riwayat An-Nasa'i. Yaitu apabila baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mau tidur, maka beliau meletakkan tangan kanannya di bawah pipi kanan. Lalu doa yang dibaca yaitu Allahumma qini adzabaka yauma tab'asu ibadu. Kalau tadi doa yang dibaca adalah Allahumma bismika amutu ahya. Tetapi dalam riwayat An-Nasa'i doa yang dibaca adalah Allahumma qini adzabaka yauma tab'asu ibadak. Ini juga disebutkan oleh Imam At-Tirmidzi dalam kitab Asy-Syama'ilun Nabi. Ya, dalam kitab Asy-Syama'ilun Nabi tentang tidurnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Juga disebutkan. Jadi doa dia Allahumma qini. Yang bermaksud, ya Allah, qini, lindungilah aku. Jauhkanlah aku. Azabaka, daripada siksamu. Siksa apa dia? Siksa neraka. Yauma tab'asu ibadak, pada hari ketika engkau membangkitkan para hambamu. Masya Allah, tabaraka rahman. Ini tengok ni. Kita tidur diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak hanya untuk melepaskan rasa penat, rasa lelah. Tetapi kita juga diajarkan bagaimana kita meminta perlindungan kepada Allah Azza wa Jalla daripada siksaannya tatkala Allah membangkitkan manusia daripada kematian mereka. Ini doa dia. Allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadak. Kita sebelum tidur meminta kepada Allah perlindungan agar kita diselamatkan daripada siksaan di akhirat. Padahal kita ini mau tidur. Bukan doa yang dibaca selepas solat ke, ataupun antara doa dan ataupun doa-doa lainnya. Tetapi doa ini mengajarkan kepada kita agar kita nanti selepas dibangunkan daripada kematian kita, kita diselamatkan daripada api neraka. Dan daripada kesulitan-kesulitan yang ada di mahsyar nanti. Makanya doa ini kita baca. Sebelum kita tidur, baca doa ini. Hafalkan doa ini. Doa ini sangat penting bagi kita. Allahumma qini. Ya Allah, qini, selamatkan aku. Lindungi aku. Azabaka, daripada siksamu. Yauma tab'asu ibadak. Tatkala engkau membangunkan, membangkitkan kembali hamba-hambamu daripada kematiannya. Ini perlu kita hafalkan. Allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadak. Saya ulangi lagi. Allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadak. Allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadak. Ini doa yang sangat penting. Dan anda sendiri, saya sendiri telah membuktikan beberapa hari yang lalu, beberapa malam yang hari ataupun malam yang lalu, anda lupa baca doa. Anda terus tidur dan anda diganggu setan. Anggap mimpi buruk. Mimpi buruk. Lupa tidak baca doa. Sebab kenapa saya lupa, tak tahu. Selepas bangun, anda terus baca doa ni. Allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadak. Alhamdulillah, tidak diganggu lagi. Selepas anda tidur, terus tidur nyenyak, tidak diganggu lagi. Allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadak. Antum boleh baca doa ni. Imam An-Nasa'i juga meriwayatkannya dengan sanad yang sahih dari Hafsah. Di dalamnya terdapat tambahan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengucapkan doa itu 3 kali. Demikian penjelasan dari Al-Hafidh yang penuh faedah dan sudah mencukupi. Jadi kata Imam An-Nasa'i ini juga meriwayatkan dengan sanad yang sahih dari Hafsah. Di dalamnya terdapat tambahan
Rasulullah mengucapkan doa itu 3 kali. Jadi doa ini diucapkan 3 kali. Cuman ini bukan hadis sebagai tambahan sahaja. Ya, yang menyatakan bahwa baginda membaca doa itu 3 kali. Ini hanya sebagai tambahan redaksi saja, bukan hadis. Hadis Hafsah redaksi An-Nasa'i tersebut, Al-Albani mengatakan hasan sahih. Nah, tadi hadis ni ya, yang ada doa Allahumma qini azabaka yauma tab'atsu ibadat ni, hadis dia hasan sahih menurut penilaian Syekh Albani. Terdapat dalam Al-Kubra. Sementara hadis Al-Bara dengan redaksi An-Nasa'i dalam Al-Kubra itu disebutkan oleh Imam Al-Bukhari dalam kitab Adabul Mufrad. Adabul Mufrad juga ada. At-Tirmidzi juga ada. Musnad Ahmad juga ada. Dan Ibnu Hibban juga ada. Serta disahihkan oleh Albani dalam kitabnya As-Sahihah nomor hadis 2754. Sini muka surat 213 ada peringatan penting. Okey, di sini ada soalan, jika menggunakan kain sapu khas bukan dari hujung baju, adakah keluar daripada sunnah bersihkan tempat tidur itu, Ustaz? Okey. Jika dia menggunakan kain sapu khas, ini tidak mengapa. Pada intinya adalah yang dianjurkan adalah membersihkan. Jadi kalau dia sudah membersihkan tempat tidur itu dengan menggunakan kain apa sahaja, itu sudah masuk dalam sunnah. Berarti dia mengerjakan sunnah. Apatah lagi persis ataupun sama 100% dengan petunjuk baginda Nabi SAW dengan menggunakan hujung kain sarung. Ini lebih sunnah lagi. Ini lebih sunnah lagi. Tetapi kalau dia menggunakan kain khas, ini sudah cukup. Ini sudah cukup. Apalagi kain khas tersebut dapat membersihkan dengan sebersih-bersihnya. InsyaAllah termasuk dalam sunnah. Tapi kalau kita nak ikutkan, kita sebab dulu mungkinlah dia tak ada kain khas macam kita sekarang kan. Jadi dia tak ada lah. Dia yang ada hanyalah kain. Itu sebab dia kenapa dia menggunakan hujung kain sarung. Tetapi kalau ada kain khas, nampaknya itu adalah sangat baik. Supaya kain sarung kita tidak kotor dan sebagainya kan. Kecuali kalau sarung itu tidak kita gunakan. Rabbi naqini, Allahumma qini azabaka yawma tab'atsu ibadak. Ini dibaca 1 kali saja. Yang menyatakan dibaca 3 kali itu adalah bukan hadis. Dia cuma penambahan sahaja. Jadi baca sekali ataupun nak baca 3 kali pun tidak ada masalah. Yang penting kita baca. Jangan sampai tak baca. Jadi 2 sunnah yang kita sudah pelajari tadi. Ya, sunnah yang kedua, meletakkan tangan di bawah pipi kanan tatkala kita mau tidur. Di sini ada peringatan penting. Apa yang disebutkan Al-Hafiz dengan menyebutkan tambahan pada hadis Hafsah 3 kali adalah tambahan yang tidak sahih. Yang dibaca 3 kali doa tadi itu penahmannya tidak sahih. Karena bukan hadis. Sebagaimana halnya yang diterangkan Al-Albani. Dikarenakan 3 alasan. Maka rujuklah penjelasan hal ini secara terperinci dan lengkap dengan dalil-dalilnya dalam kitab As-Sahihah. Peringatan yang kedua. Adapun penjelasan di sini secara zahirnya ialah hanya pada pembahasan meletakkan tangan kanan di bawah pipi sebelah kanan. Sedangkan tidur dengan badan berbaring ke sebelah kanan, dalil-dalilnya itu sudah diketahui oleh masyarakat umum. Apatah lagi para pengkaji ilmu agama, iaitu dalil tersebut tercantum dalam Sahih Bukhari dan Sahih Muslim dan kitab lainnya. Maka rujuklah dalam kitab doa dan adab. Ini kalau kita nak
nak luaskan pengetahuan lagi tentang bab tidur ni, tentang membaringkan badan kita ke kanan itu, di situ tidak hanya dijelaskan meletakkan pipi di bawah, meletakkan tangan kanan di bawah pipi kanan. Jadi memang ada dalam hadis lain kita membaringkan badan kita ke kanan, ke sebelah kanan. Ada penjelasan seperti itu, sebagaimana disebutkan dalam Sahih Al-Bukhari dan Sahih Muslim. Kemudian yang ketiga, bagian sunnah-sunnah berkaitan dengan tidur yang ketiga, yaitu keutamaan berzikir saat bangun tengah malam. Tengah malam, tiba-tiba kita terbangun karena kita mendengar suara ataupun hujan ataupun angin, tiba-tiba kita terbangun. Maka apa yang diajarkan oleh sunnah kepada kita? Alhamdulillah. Dari Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, nih, kalau kita terbangun malam, man ta'ara min al-lail faqala la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir, alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah, thumma qala Allahumma ighfir li aw da'a ustujib lahu fa in tawadda'a wa shalla qubilat salatuhu. Insyaallah tabarakar rahman. Apa maksud dia? Siapa sahaja yang terbangun di waktu malam ketika dia tidur, siapa saja, kemudian berdoa. Selepas dia bangun daripada tidurnya, dia berdoa. Doanya yang dibacakan tadi, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir, alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah, Allahumma ighfir li. Doa yang disunnahkan kepada kita apabila kita terbangun daripada tidur kita di waktu malam, ini doa dia yang dibacakan tadi. Doa khusus untuk orang yang terbangun di waktu malam. Ini merupakan doa yang datang daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Doa sunnah. Bahkan doa ini telah ditinggalkan oleh kita. Kita apabila terbangun di waktu malam, kita terus tidur lagi tanpa membaca doa ini. Kenapa kita tidak mau membaca doa ini? Takut tak boleh tidur lagi. Sebab doa ini agak panjang. Ini alasan dia. Alasan utamanya kita. Kenapa kebanyakan daripada kita ketika kita terbangun daripada tidur kita di waktu malam, kita terus tidur, tidak membaca doa ini? Alasan dia mungkin yang pertama, karena dia takut tidak dapat tidur lagi. Jadi dia skip doa ini, tak mau baca. Yang kedua, alasan dia mungkin dia tidak tahu. Dan sebagainya. Jadi bagi kita yang sudah mempelajari tentang doa ini, tentang doa yang dibaca bagi orang yang terbangun daripada tidurnya di waktu malam, maka hendaklah amalkan doa ini. La ilaha illallah. Ini makna tauhid. Mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, ya, di sela-sela tidurnya, ya, menafikan sekutu baginya, lahul mulku wa lahul hamd, ya, kemudian mengiktiraf kerajaannya, lahul mulk, kerajaan dan kekuasaannya, wa lahul hamd, dan memuji kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi seakan-akan dia mengatakan, ya Allah, tiada Tuhan selain Engkau, tiada sekutu bagimu, semua kerajaan, semua kekuasaan milikmu, semua pujian adalah milikmu. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Engkau berkuasa untuk melakukan segala sesuatu. Alhamdulillah, segala puji bagimu. Subhanallah, maha suci Engkau. La ilaha illallah, tidak Tuhan selain Engkau. Allahu Akbar, Engkau maha besar. La haula wa la quwwata illa billah, tiada daya dan upaya melainkan dengan pertolonganmu. Allahumma ighfirli, ya Allah, ya Allah,
ampunilah dosaku. Ini terbangun sekejap je. Terbangun sekejap daripada tidur kita di waktu malam. Lepas baca doa ini, kita tidur lagi. Bagi yang boleh lah. Bagi yang boleh. Ataupun selepas baca doa tadi, dia boleh membaca doa lain. Atau berdoa yang lainnya. Kalau dia tidak mau baca Allahumma firli, dia boleh berdoa yang lainnya. Doa apa sahaja yang antum inginkan. Antum nak minta rezeki kepada Allah ke, minta kemudahan, minta jodoh. Ya. Semua doa antum boleh baca selepas baca zikir tadi. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Apa kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam jika berdoa selepas baca zikir ini? Au da'a ustujiba lahu. Ataupun dia berdoa yang lainnya, maka doanya akan dikabulkan oleh Allah. Akan dimakbul doanya. Dia minta apa saja. Minta diselamatkan di dunia dan di akhirat. Meminta kepada Allah agar diberikan zuriat. Ini di waktu malam. Bayangkan, tidur nih. Lalu terbangun. Membaca zikir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Selepas itu kita dianjurkan untuk meminta apa saja. Meminta zuriat. Banyak orang yang mengeluh. Belum diberikan zuriat, belum diberikan keturunan dan sebagainya. Nah ini doa dia. Baca zikir ni, lepas tu minta kepada Allah. Sebut asma'ul husna. Puji Allah Azza wa Jal. Sebut asma'ul husna. Teruskan meminta kepada Allah. Agar diberikan dia zuriat ataupun dimudahkan segala urusannya. Kata baginda Nabi, ustujiba lahu. Confirm. Dimakbulkan doanya. Cuma kena tunggulah bila doa dia dimakbulkan. Tapi doa itu memang confirm dimakbulkan. Karena Allah yang mengetahui yang paling baik bila kita akan mendapatkan apa yang kita mohonkan kepada Allah Azza wa Jalla. Baik. Dan jika dia berwuduk kemudian mengerjakan solat malam, maka solatnya akan diterima. Tiba-tiba tengah malam pukul 2 ataupun pukul 3 ataupun pukul 4 ataupun pukul 5. Dia tiba-tiba terbangun. Lalu baca doa ini. Selepas baca doa ini, dia pergi ke bilik air, mengambil wuduk untuk mengerjakan solat tahajud dan witir. Confirm. Solat tahajud dan witirnya akan diterima. Akan diterima. Ini hadis. Dan hadis ini diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari. Tidak ada syak lagi. Tidak ada keraguan bahawa yang dikatakan oleh baginda Nabi ini adalah sahih. 100%. Solat kita, doa kita, bacaan kita diterima. Apalagi didukung oleh ataupun disokong oleh hadis yang lain. Di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Inna Allaha yanzilu Rabbuna tabaraka wa ta'ala ila sama'id dunya kulla lailatin hina yabqa sulasal akhir. Bahwa Allah Subhanahu wa ta'ala turun ke langit dunia pada pertengahan akhir. Kata Allah, "May yad'uni ustujiba lahu." Sesiapa yang berdoa kepada aku, ini lebih kurangnya macam ni hadisnya lah. Nanti kalau ada kesalahan dalam redaksi, tolong dicek. May yad'uni astajiba lahu. Sesiapa yang berdoa kepada aku akan memakbulkan doanya. Dan siapa yang meminta kepadaku, aku akan memberikan permintaannya. Wa may yastaghfir li aghfir lahu. Sesiapa yang memohon keampunan kepadaku, maka aku ampunkan dosa dia. Hadis sahih. Baik. Al-Hafidh berkata, hal ini hanya boleh dilakukan oleh seseorang yang membiasakan zikir. Sehingga zikir itu selalu terucap dengan sendirinya. Sama ada ketika tidur maupun bangun terjaga. Karena itulah
Allah memuliakan siapa sahaja yang membiasakan hal itu dengan mengabulkan doanya dan menerima solatnya. Memang perkara ini sangat susah ataupun sulit dilakukan oleh kita. Kecuali orang-orang tersebut memang diberikan keistiqomahan oleh Allah Azza wa Jal untuk sentiasa berzikir dan mengerjakan solat malam. Kalau orang yang terbiasa tidur, lalu dia terbangun di pertengahan malam daripada tidurnya, orang yang biasa membaca zikir ni dia akan baca. Tetapi kalau orang yang tidak pernah membaca zikiran ni, mungkin dia akan malas dan sebagainya. Dia lebih memilih untuk lanjut sambung tidur dan sebagainya. Tetapi bagi orang yang hatinya diberikan hidayah dan taufik oleh Allah Azza wa Jal, dia akan membaca doa ini. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah Allahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Silakan antum hafalkan. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Al-Hafidh juga berkata, Ibnu Battal berkata, Allah Azza wa Jal menjanjikan melalui nabinya bahwasanya siapa sahaja yang terbangun dan lisannya secara spontan menyebutkan zikir yang isinya adalah mengesahkan Allah, menyebutkan segala kerajaannya, menyebutkan segala kerajaan hanya miliknya, dan pengakuan bahawa semua nikmat adalah darinya, dan oleh kerana itu dia memujinya, mentiadakan semua sifat yang tidak layak disematkan kepadanya dengan bertasbih, tunduk kepadanya dengan selalu bertakbir, dan pengakuan terbatasnya kemampuan dan pengakuan terbatasnya kemampuan tanpa pertolongannya. Maka itu jika dia berdoa kepadanya, pasti Allah Azza wa Jalla akan memakbulkannya. Dan jika dia kemudian melaksanakan solat, maka solatnya akan diterima. Oleh kerana itu, sudah seharusnya bagi siapapun yang mendengar hadis ini untuk mengamalkannya dan berniat ikhlas hanya karena Allah Azza wa Jalla. Jadi ini perhatikanlah, yang biasa bangun malam untuk mengerjakan solat tahajud ataupun qiyamul lail, selepas dia bangun hendaknya dia baca doa tadi, la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir, alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah Allahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Lepas tu dia pergi ke bilik air, ambil wuduk, lepas ambil wuduk dia baca doa selepas wuduk dan kemudian mengerjakan solat malam. Apa yang dia lakukan semuanya dimakbulkan oleh Allah. Doanya, wuduknya, solatnya diterima oleh Allah. Namun sayangnya para muda saat ini mengganti ajaran Islam yang agung ini dengan nasihat beberapa doktor yang mengatakan bahawa jika mereka tidur, hendaknya meletakkan segelas susu di dekat mereka. Sehingga jika mereka terbangun dan gelisah di atas tilam mereka, dia boleh langsung meminumnya. Nasihat tersebut memang bermanfaat seperti dikatakan oleh para ahli kedokteran. Tetapi sesungguhnya apa yang diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih utama dan sempurna untuk diamalkan. Memang tak ada masalah lah kalau kita nak sediakan segelas air di samping kita, kerana takut kita terbangun di waktu malam lalu kita nak minum air tersebut ketika bangun, ini tak ada masalah sebenarnya. Tak ada masalah. Cuman yang lebih afdal, yang lebih utama, jika kita terbangun di waktu malam, hendaknya terus baca doa ni dan terus minum air tersebut. Boleh dikerjakan semua ni. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mulia sudah mengajarkan zikir sebagaimana yang telah kamu ketahui, yang di dalamnya berisi tauhid. Bahkan dengannya Allah Azza wa Jalla akan mengampuni dosamu
dosa yang menjadi sebab utama munculnya pelbagai penyakit serta musibah-musibah yang menimpa badan dan jiwamu. Oleh kerana itu, pujilah Allah Azza wa Jalla atas nikmat agama ini dan terimalah adab-adab dan hukum-hukumnya berdasarkan ilmu dan amal. Semuanya dengan penuh keyakinan. Wallahu ta'ala alam. Baik. Sekarang bagian yang keempat. Masih lagi berkaitan dengan sunnah-sunnah seputar tidur. Mengusap bekas tidur dari muka ataupun dari wajah tatkala bangun daripada tidur. Ini yang disunahkan. Mengusap ataupun menyapu. Menyapu bekas tidur daripada wajah tatkala kita bangun tidur. Bangun tidur terus kita usap wajah kita. Usap. Ataupun sapu wajah kita. Dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma dia bercerita bahwasanya pada suatu hari dia pernah bermalam di rumah Maimunah. Ibnu Abbas dia menceritakan bahawa pada suatu malam Ibnu Abbas ini pernah menginap ataupun tidur di rumah Maimunah. Maimunah ini adalah makcik kepada Ibnu Abbas. Makcik kepada Ibnu Abbas. Ya, istri Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tiada lain dia itu merupakan bibi sendiri, apa tu makcik sendiri. Dia berkata, فَطَجَعْتُ فِي عَرْضِ الْوِسَادَةِ وَطَجَعَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ وَأَهْلُهُ فِي طُولِهَا فنام رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى انتصف الليل أو قبله بقليل أو بعده بقليل استيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم فجلس يمسح النوم عن وجهه بيده. Pada suatu malam Ibnu Abbas menginap ataupun tidur di rumah makciknya yang bernama Maimunah, dan Maimunah ini merupakan istri baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi di rumah itu ada 3 orang. Maimunah dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidur bersama, dan Ibnu Abbas tidur di sampingnya ataupun tidur dekatnya. Ada 3 orang. Apa yang diperlihatkan, apa yang dilihat, apa yang dinampak oleh Ibnu Abbas ni, kata dia, ketika dia tidur, kata dia, kemudian aku tidur dengan meletakkan kepala di atas sisi ataupun pinggir bantal. Kepala Ibnu Abbas diletakkan di sisi pinggir bantal. Mungkin di hujung bantal lah. Sementara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan isterinya meletakkan kepala di tengah-tengah bantal. Insya-Allah, tabarakar rahman. Inilah keromantikan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau tidur dengan istrinya Maimunah dengan menggunakan satu bantal. Tepatnya kedua kepala mereka, kepala baginda Nabi dan kepala Sayyidah Maimunah, ini dalam satu bantal, berada di pertengahan bantal. Padahal Maimunah ini dia bukan muda lagi. Bukan muda lagi Maimunah ini. Beliau pun tidur sampai ketika tengah malam, sebelum tengah malam kurang sedikit ataupun setelah tengah malam lewat sedikit. Beliau sallallahu alaihi wasallam bangun, lalu duduk dan mengusap sisa tidur daripada mukanya dengan tangan. Masya Allah. Tabarakar Rahman. Ketika pada pertengahan malam, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ni dia terbangun daripada tidurnya. Lalu Ibnu Abbas melihat beliau itu terus mengusap wajahnya, menyapu wajahnya dengan tangan. Bekas tidurnya itu diusap. Ini merupakan sunnah. Sunnah. Dan banyak ini sudah ditinggalkan. Sebab apa yang kita lakukan selepas kita bangun daripada tidur ni, kita biasanya terus pergi ke tandas ataupun pergi ke bilik air. Ataupun dia tidak menghiraukan sunnah-sunnah Nabi. Dia terus pegang gadget, pegang handphone dan sebagainya. Padahal yang disunnahkan kalau kita bangun daripada tidur kita,
Disunahkan mengusap muka kita. Sapu muka kita tu daripada bekas-bekas tidur. An-Nawawi rahimahullahu ta'ala berkata, ungkapan Ibnu Abbas radhiyallahu anhu bermaksud yamsakun nauma an wajhihi. Apa yang dimaksud ni? Beliau mengusap sisa tidur daripada mukanya. Jadi bekas tidur yang ada di muka baginda itu diusap oleh baginda Nabi supaya dia boleh melihat sesuatu dengan terang. Ataupun sekurang-kurangnya mata kita ni dia gerak-gerakkan ataupun dia bukan urut ya, macam mana apa bahasa dia, sentuh mata kita ni, buang dia punya tai mata supaya kita boleh melihat dengan jelas. Adalah bekas-bekas tidur beliau. Hal ini menunjukkan sunnahnya mengusap muka setelah bangun daripada tidur. Jadi ingat, kalau kita sudah bangun daripada tidur, apa yang harus kita kerjakan iaitu membaca doa. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Kalau kita terbangun di waktu malam tadi, doa dia, la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ya, la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulk wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Lepas tu usap wajah kita. Sapu wajah kita untuk menghilangkan bekas-bekas daripada tidur. Agar kita nampak sesuatu yang ada di hadapan kita itu nampak dengan jelas. Okey. Sekarang bagian yang keempat. Sunnah tidur. Keempat ke yang kelima? 1, 2, 3, 4, 5. Yang kelima. Membaca ayat-ayat terakhir surah Ali Imran dan melihat ke langit. Tengok ni. Macam mana kalau kita bangun daripada tidur? Membaca ayat-ayat terakhir surah Ali Imran dan melihat ke langit. Inilah sunnah yang ditinggalkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita apabila kita terbangun daripada tidur, yaitu membaca ayat-ayat terakhir surah Ali Imran dan melihat ke langit. Daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu dia bercerita, Bittu yawman inda khalati Maimunah. Fatahaddatha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'a ahlihi sa'atan. Thumma raqada. Falamma kana sulusul laylil akhir qa'ada. Fanadhara ila as-sama'. Yang bermaksud, pada suatu hari aku pernah bermalam di rumah makcikku, yaitu Maimunah. Kemudian aku melihat baginda Nabi berbincang santai dengan isterinya. Bercakap-cakap santai dengan istrinya, yaitu dengan Maimunah, selama beberapa saat. Setelah itu beliau pun tidur. Pada sepertiga malam terakhir, beliau bangun lalu duduk lantas melihat ke langit. Dalam riwayat lain, istayqadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fajalasa yamsahu an-nawma an wajhihi biyadihi. ثم قرأ العشر الآيات الخواتم من سورة آل عمران. Yang bermaksud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bangun tidur. Setelah itu beliau duduk sambil mengusap sisa tidur dari muka beliau dengan kedua tangannya. Setelah itu beliau membaca 10 ayat terakhir surah Ali Imran. Jadi selepas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bangun daripada tidurnya, beliau terus duduk. Lepas duduk, beliau terus mengusap ataupun menyapu wajahnya dengan tangan untuk menghilangkan bekas tidur. Selepas itu membaca 10 ayat akhir surah Ali Imran yang dimulakan dengan ayat a'udzubillahi minasyaitonir rajim, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari laayatin liulil albab. Kita tengok dalam surah Ali Imran
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. Disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Muslim daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, disebutkan annahu bata 'inda an-nabi sallallahu alaihi wasallam data lailatin فقام النبي الله صلى الله عليه وسلم في آخر الليل فخرج فنظر في السماء ثم تلا هذه الآية في آل عمران أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار حتى بلغ فقنا عذاب النار ثم رجع إلى البيت فتسوك وتوضأ ثم قام فصلى ثم اضطجع ثم قام فخرج فنظر إلى السماء فتلا هذه الآية ثم رجع فتسوك فتوضأ ثم قام فصلى. Yang bermaksud Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma pernah tidur ataupun menginap di rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada suatu malam. Kemudian pada akhir malam beliau terbangun, lalu beliau keluar rumah dan melihat ke langit. Ini yang dilakukan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selepas beliau bangun daripada tidurnya, beliau duduk terus keluar rumah dan melihat ke langit. Setelah berada di luar rumah tu, beliau terus melihat ke langit. Kemudian membaca ayat di surah Ali Imran tadi. Membaca ayat yang ke Ayat yang ke 190. Ayat yang ke 190. Yang sudah dibacakan tadi ya, tak perlu dibacakan lagi. Setelah itu beliau kembali masuk ke dalam rumah dan bersiwak dan berwudu. Ini kalau kita nak ikutkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lepas tidur, terus kita baca doa, lepas tu usap wajah kita. Lepas tu kita terus keluar rumah membaca doa ni. Kalau nak ikutkan semua ni, boleh dikerjakan. Setelah itu beliau kembali masuk ke rumah, bersiwak dan berwudu, lalu mengerjakan solat. Sesudah itu beliau berbaring tidur kembali. Tidak lama kemudian beliau bangun lagi, lalu keluar rumah, melihat ke langit dan membaca ayat itu lagi. Setelah itu beliau kembali ke rumah, bersiwak dan berwudu, lalu mengerjakan solat. Masya-Allah, tabarakallah rahman. Semoga kita boleh mengamalkan sunnah-sunnah ini. An-Nawawi menyebutkan dalam syarah Muslimnya, hadis ini menunjukkan bahawa membaca ayat tersebut Ali Imran ayat yang ke-90 sehingga 91 disunnahkan ketika bangun daripada tidur. Ini silap ya, bukan 90 sampai 91. Tetapi ayat yang ke-190 sehingga 191. Dari hal-hal yang tersebut di atas dapat disimpulkan amalan-amalan yang semestinya segera dilakukan oleh orang-orang yang bangun tengah malam, yakni sebagai berikut. Membersihkan mukanya daripada sisa-sisa tidur, melihat ke langit jika memungkinkan. Kemudian yang ketiga, membaca 10 ayat terakhir surah Ali Imran. 10 ayat terakhir surah Ali Imran. Nah, inilah sunnah-sunnah yang mesti kita kerjakan apabila kita mau tidur. Jadi pada kesimpulan dia, sunnah-sunnah yang berkaitan dengan tidur ini, yang pertama adalah membersihkan tempat tidur. Kalau sudah bersih tempat tidur itu, kita terus membaca doa. Allahumma bismika amutu. Apa tadi doa dia? Bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'uhu in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfadha bima tahfadhu bihi ibadaka salihin. Ini yang pertama. Yang kedua, meletakkan tangan kanan di bawah pipi. Di bawah pipi kanan ketika kita tidur.
Lalu membaca doa, Allahumma bismika amutu wa ahya. Kemudian yang ketiga, berzikir saat bangun tengah malam. Seperti yang sudah dijelaskan tadi. Kemudian yang keempat, mengusap bekas tidur ataupun menyapu bekas tidur daripada wajah semasa bangun tidur. Kemudian yang kelima, membaca ayat-ayat terakhir surah Ali Imran dan melihat ke langit. Nah, hada wallahu ta'ala alam. InsyaAllah ta'ala kita akan sambung pada minggu hadapan. Minggu hadapan iaitu muka surah 219, iaitu bab yang ke-13, sunnah seputar perubatan. Ini berkaitan dengan perubatan. Bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita untuk berubat apabila kita mendapatkan sakit ataupun penyakit. Nah, hada wallahu ta'ala alam. Aqulu qawli hada astaghfirullahal azim li wa lakum. Apabila ada kebenaran itu datangnya daripada Allah Azza wa Jalla, apabila ada kesalahan itu murni datangnya daripada sendiri dan daripada syaitan. Kita akhiri perjumpaan kita dengan pembacaan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama tasliman katsira walhamdulillahi rabbil alamin. Aqulu lakum jazakumullahu khairan wa barakallahu fiikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.